nga nila pula ko eh. Hayaan mo na, oh. Sabi mo, Tommy. Tommy. Goma. Guma. Tommy. May. May. Goma. Guma. Tommy. Tomay. Gobra. Gubra. Polka. Pacha. Kidmila. Sipila. Polka. Pacha. Kidmila. Kidila. Polka. Pacha. Kenkwi. Kingwi. Awiltu. Kenkwi. Kingwi. Awiltu. Kwento. O, nasan yung Tommy Goma? To. Tama. Tommy Gobra. Tama. Polka. Galing. Kidmila. Huh? Kidmila. Yan. Eh, yung pinakahuli. Kenkwi. Tama. Kenkwi. Awiltu. Ano masasabi mo dyan? Wala na. Sa model natin. Wala. Binabasa ako ni Mami. Nakabasa ako. Galing. English eh. O, basa. Tommy. Tommy. Goma. Guma. Tommy. Tommy. Gobra. Gubra. Ano din ang Tommy Goma? Tama. Tommy Gobra. Yung pangalawa. Ay, yung pangatlo. Anong basa doon? Pa. Polka. Yung pang-apat, Kidmila Polka. Yung panglima, Kenkwi Awiltu. Kenkwi Awiltu.